Ja, lasst uns kurz beten. Eh, Mari kita berdoa. Ja. Allmächtiger Gott, danke, dass du heute und dass du uns heute hier alle zusammen online zusammengeführt hast, damit wir dein Wort hören können. Bitte öffne unsere Herzen, lass unsere Ohren dein Wort hören und ja, helf uns zu verstehen, was du möchtest, was dein Plan ist. Danke, dass du Franziska unterstützt, die Predigt heute zu übersetzen und dass wir ja, viel von deinen Worten verstehen und auch dann umsetzen können. Dafür danken wir dir im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Amin. Okay, ja. Hendra und Yusuf haben schon in den 2 Sonntagen vorher mit dem Gameplan, mit dem Spielplan, über den Spielplan gepredigt. Ko Yusuf dengan Hendra sudah dua minggu yang lalu khotbah dengan tema game plan. Während dieser Predigtreihe möchten wir lernen, selama rangkaian khotbah game plan ini, dass Gott einen Plan für unser Leben hat. Kita mau belajar bahwa Tuhan memiliki rencana untuk hidup kita. Unser Leben ist wie ein Spiel. Hidup kita itu seperti sebuah pertandingan. Zudem gibt es auch Handbücher. Di mana di dalamnya terdapat buku-buku panduan. Unsere Aufgabe ist es, vor dem Spiel tugas kita adalah sebelum memulai pertandingan, das Handbuch zu lesen, membaca buku panduan, zu lernen und zu verstehen, supaya kita bisa belajar dan mengerti wie das Spiel gespielt werden soll. Bagaimana pertandingan itu harus dijalankan. Nicht, wie wir es spielen möchten. Bukan bertanding seperti yang kita inginkan. Welches Handbuch kann gemeint sein? Buku panduan apa yang dimaksud? Alkitab. Ya, Alkitab. Firman Tuhan. Das Thema heute ist Alignment oder Abstimmung. Tema hari ini adalah pemilihan. Menschen versuchen immer Pläne für ihr Leben zu machen. Manusia selalu berusaha membuat rencana dalam hidupnya. Das gibt ihnen eine gewisse Sicherheit, ist durchaus verständlich. Also, itu bisa dimengerti karena rencana memberikan rasa aman tertentu untuk kita. Aber die eigenen Pläne zu machen, tetapi membuat rencana sendiri, ohne sie mit Gottes Plan, tanpa membuatnya sejalan dengan rencana Tuhan, Gottes Plan, den er für unser Leben hat, untuk hidup kita tidak ada gunanya. in Einklang zu bringen, Also, membuatnya sejalan dengan rencana Tuhan, ist es zwecklos und zeugt nur von unserem Stolz. Untuk hidup kita tidak ada gunanya, und itu hanya menunjukkan kesombongan kita. Unser Leben besteht nicht nur darin, das zu tun, was wir für uns selbst wollen. Hidup kita bukan hanya tentang melakukan apa yang kita inginkan untuk diri kita sendiri. Gott hat bereits einen Plan für jeden von uns. Tuhan sudah memiliki rencana untuk setiap hidup kita. Und das Beste ist, wenn wir versuchen, in seinem Plan zu wandeln. Yang terbaik itulah jika kita berusaha berjalan dalam rencananya. Wir lesen Jakobus 4, 13 bis 16. Kita baca dari kitab Yakobus 4, ayat 13 sampai 16. Vers Nummer 13. Wohlan denn, die ihr saget, heute oder morgen wollen wir in die und die Stadt gehen und da selbst ein Jahr zubringen und Handel treiben und Gewinn machen.
Vers Nummer 14. Wie ihr nicht wisset, was der morgende Tag bringen wird, denn was ist euer Leben? Ein Dampf ist es, ja, der eine kleine Zeit sichtbar ist und dann verschwindet. Vers Nummer 15. Statt dass ihr saget, wenn der Herr will und wir leben, so werden wir auch dieses und jenes tun. Vers Nummer 16. Nun aber rühmet euch in euren Großturereien, alles solches Rühmen ist böse. Oder wir lesen weiter in Jeremia Vers 29, 11. Kita baca lagi di kitab Yeremia 29 ayat 11. Ich weiß wohl, dass was für Gedanken ich gegen, hier heißend über euch hege, nämlich Gedanken des Heils und nicht des Leids, euch eine Zukunft und Hoffnung zu gewähren. Gott hat für jeden Menschen einen Plan. Tuhan punya rencana untuk setiap kita. Einen herrlichen Plan. Rencana yang luar biasa. Wir sprechen heute 3 verschiedene Aufgaben, um Gott näher zu kommen. Ajar tiga poin tahu rencana Tuhan. Die erste Aufgabe ist, herauszufinden, das Warum. Tugas yang pertama itu ya bagaimana kita Bergsteiger teilt seine Erfahrung mit einer Befreundin. Seorang pendaki gunung yang berpengalaman membagikan pengalamannya kepada sekelompok pendaki pemula die sich auf ihren ersten Aufstieg vorbereiten. Yang sedang menyiapkan pendakian pertama mereka. Der Mann hatte viele hohe, schwer begehbare Berge erobert, bestiegen. Pria tersebut telah menaklukkan banyak puncak gunung yang tinggi dan sulit Daher didaki. vertraut man ihm, wenn er Ratschläge gibt. Oleh karena itu, orang-orang percaya saat dia memberi nasihat. Ja. Also Wahrheiten, die uns frei machen. Kebenaran yang membebaskan kita. Der Bergsteiger sagte, pendaki gunung itu berkata, denken Sie daran, der Zweck des Kletterns besteht darin, ingatlah tujuan kita mendaki adalah die Spitze zu erreichen. Untuk mencapai puncak gunung tersebut. Jeder Schritt bringt Sie dem Ziel näher. Setiap langkah kita akan membawa kita semakin dekat pada tujuan. Wenn Ihr einziges Ziel darin besteht, jika satu-satunya tujuan kalian den Tod zu vermeiden, adalah menghindari kematian, wird Ihr Aufstieg nicht optimal sein. Pendakian kalian tidak akan maksimal. Mein Ziel ist, 100 Jahre alt zu werden. Tujuan saya adalah mencapai umur 100 tahun. Und ein weiteres ist mir heute Morgen in den Sinn gekommen. Pagi ini tadi saya berpikir, also ada di kepala saya. Jack Nicholson hat dies am Ende des Films Besser geht's nicht gesagt. Entschuldigung, Andreas, nochmal. Jack Nicholson hat dies am Ende des Films Besser geht's nicht gesagt. Jack Nicholson di dalam sebuah film berkata, ya tidak ada yang lebih baik dari ini. I want to become a better man. Saya mau menjadi seorang manusia yang lebih baik lagi. Was sind eure Ziele? Apakah tujuan hidup kalian? Ja, wir lesen wieder Jakobus 4,13, wo
Wohlan, denn die ihr saget, heute oder morgen wollen wir in die und die Stadt gehen und da selbst ein Jahr zubringen und Handel treiben und Gewinn machen. Wenn das Ziel klar ist, Kalau tujuan kita jelas, wird es einfacher sein, darauf zuzugehen. akan lebih mudah untuk kita berjalan ke arah situ. Das menschliche Leben ist relativ kurz, so wie Dampf. Kehidupan manusia itu relatif singkat, seperti uap, Der nur sehr kurz existiert und dann schnell verschwindet. yang sebentar saja kelihatannya lalu lenyap. Vers 14. Jakobus beschreibt, wie Menschen ihr Leben sehen und nutzen. Yakobus menggambarkan bagaimana manusia melihat dan menggunakan hidup mereka. Weil die meisten Menschen ihre eigenen Lebenspläne erstellen, Karena kebanyakan dari mereka membuat rencana atas hidup mereka sendiri, ohne den Sinn des Lebens wirklich zu kennen. tanpa menyadari apa makna hidup itu sendiri. Im Vers 14 fragt der Autor, was ist dein Leben? Di pasal yang ke-14, Yakobus bertanya, apakah hidupmu? Friedrich Nietzsche sagt, wenn wir das Warum kennen, können wir alles erleben. Friedrich Nietzsche berkata, kalau kita tahu kenapa kamu hidup, maka kamu akan mengerti bagaimana cara menjalaninya. Können wir in unserem kurzen Leben dieses sinnvoll gestalten? Bisakah kita di dalam hidup yang singkat ini membuatnya jadi bermakna? Indem wir uns auf unsere eigenen Pläne verlassen? Dengan mengandalkan rencana kita sendiri? Es gibt noch weitere Verse, die uns helfen können zu verstehen, was Gott mit uns vorhat. Entschuldigung, Andreas, nochmal. Es gibt noch weitere Verse, Masih ada ayat-ayat yang lain die uns helfen können zu verstehen, was Gott mit uns vorhat. Bagaimana Tuhan menunjukkan rencananya di dalam hidup kita. Zum Beispiel am Psalm 16,4. Jehova hat alles zu einer Absicht gemacht und auch den Gesetzlosen für den Tag des Unglücks. Moment. Ja. Warum geht es jetzt nicht mehr? Technische Schwierigkeiten. Lagi ada gangguan. Jetzt geht's weiter. Sorry. Mark Twain ist bekannt für seine markanten Sprüche. Mark Twain adalah pembicara yang terkenal dengan dengan ya. Die zwei wichtigsten Tage in unserem Leben sind der Tag, an dem wir geboren wurden. Dua hari terpenting dalam hidup Anda adalah ketika Anda dilahirkan. Und der Tag, an dem wir verstanden haben, warum wir leben. Dan ketika Anda menemukan mengapa Anda dilahirkan. Hier sehen wir ein Bild von einmal zurück, ja, von Thomas Henry Huxley. Foto ini adalah foto dari Thomas Henry Huxley. Er war ein sehr treuer Schüler von Darwin.
Dia adalah seorang murid Darwin yang setia, der mit absoluter Sicherheit lehrte, dass Darwins Theorie korrekt war. yang mengajarkan dengan keyakinan mutlak bahwa teori Darwin itu benar. Eines Tages, als er ein Seminar beendet hatte, Suatu hari setelah dia menyelesaikan seminarnya, das den christlichen Glauben in die Enge trieb, atau seminar yang menyudutkan iman Kristen, eilte Huxley zum Bahnhof. Huxley pergi terburu-buru ke stasiun um einen Zug in die nächste Stadt zu nehmen. supaya nggak ketinggalan kereta karena dia mau pergi ke kota lain. Er setzte sich in ein Er stieg in ein Taxi, setzte sich erschöpft auf den Rücksitz. Dia naik ke taksi, duduk dengan capeknya di tempat duduk belakang. Er sagte zu dem Fahrer sofort, Langsung bicara ke supir taksi, beeil dich, ich bin spät dran. ayo cepat, saya sudah terlambat. Komm schon, beschleunige. Ayo, cepat ngebut. Der Fahrer beschleunigte sofort das Auto. Sopir taksi itu mengemudikannya dengan cepat. Nach einer Weile stellte Huxley fest, dass der Fahrer nicht in die Nähe des Bahnhofs fuhr. Setelah beberapa saat kemudian, Huxley tersadar sopir taksi itu tidak mengantar dia ke dekat stasiun. Er rief, wohin bringst du mich? Dia bertanya, kamu bawa saya kemana? Ohne sich umzusehen, rief der Fahrer, Tanpa menoleh ke belakang, sopir itu menjawab, das weiß ich nicht. Ich weiß nur, ich beschleunige. Saya sendiri tidak tahu. Saya hanya diminta ngebut. Das Leben ist kurz. Hidup itu pendek. Stellt sicher, dass das, was ihr tut, sinnvoll ist. Pastikan apa yang kalian lakukan itu bermakna. Taxifahren in Corona-Zeiten. Naik taksi pada saat Corona. Ein Fahrgast steigt in ein Taxi ohne einen Stutenpulli. Seorang penumpang masuk ke taksi tidak memakai masker. Es ist schon dunkel. Pada saat itu sudah gelap. Der Taxifahrer fragt den Gast, warum er keine Maske trägt. Sopir taksi bertanya ke penumpang, kenapa dia tidak memakai masker? Der Fahrgast antwortet, es reicht doch, wenn Sie eine Maske tragen. Penumpang itu menjawab, cukup kan kalau kamu yang pakai masker? Der Fahrer fährt los und schaltet das Licht aus. Supir taksi itu mematikan lampu taksi. Warum haben Sie das Licht ausgeschaltet? Fragt der Fahrgast, etwas panisch. Kenapa kamu mematikan lampunya? Tanya penumpang itu panik. Es reicht doch, wenn die anderen Autos Licht anhaben, sagt der Taxifahrer. Cukup kalau mobil-mobil lain yang menyalakan lampu, jawab supir taksi. Ja. Ja, die zweite Aufgabe ist zu versuchen, Gottes Plan zu folgen. Tugas yang kedua adalah berusaha mengikuti apa rencana Tuhan. Jakobus erinnert uns daran, Fragen zu stellen. Yakobus mengingatkan kita untuk mengajukan pertanyaan und unsere Pläne an Gottes Plänen auszurichten. Dan menyelaraskan rencana kita dengan rencana Tuhan. Deshalb sagte er, wenn es der Wille des Herrn ist. Karena itu dia berkata, jika itu kehendak Tuhan. Warum? Kenapa? Weil Gott uns geschaffen hat. Karena Tuhan yang menciptakan kita. Bedeutet dies auch, dass er bereits einen Plan für uns hat. Itu juga berarti Tuhan sudah punya rencana untuk kita. Ja, im Leben geht es nicht nur um uns, sondern auch um Gott. Hidup ini bukan hanya tentang kita, tapi juga tentang Tuhan. Gebt eure Pläne auf, um durch Gottes Pläne geführt zu werden. Serahkanlah semua rencana kalian, supaya Tuhan memimpin kita sesuai rencananya.
Unterwerft euch einfach der Führung Gottes. Tunduklah pada pimpinan Tuhan. Die Pläne, die wir nach unseren Wünschen schmieden, Rencana-rencana yang kita buat sesuai dengan keinginan kita, zeigen nur, wie stolz wir in unserem Herzen sind. itu hanya menunjukkan seberapa bangga kita dengan diri kita sendiri. Auf der anderen Seite hilft es uns, Gottes Pläne mit einzubeziehen. Di sisi lain, ini akan membantu kita kalau kita memasukkan rencana-rencana Tuhan di dalamnya. Denkt darüber nach, zuerst Gott zu konsultieren, Sebelum kalian membuat rencana apapun, bevor ihr versucht, Pläne zu machen. berpikirlah untuk terlebih dahulu berkonsultasi dengan Tuhan. Betet und wartet auf Gottes Antworten. Berdoalah dan tunggu jawaban dari Tuhan. Ja, in Ephesus 2, Vers 10 heißt es, denn wir sind sein Werk, geschaffen in Christo Jesu zu guten Werken, welche Gott zuvor bereitet hat, auf dass wir in ihnen wandeln sollen. Was ist der Unterschied zwischen Stolz und Weisheit? Apa perbedaan antara sombong dan bijaksana? Eine Person, die nach ihren eigenen Plänen handelt, Seseorang yang bertindak sesuai rencananya sendiri ist eine stolze Person. adalah seorang yang sombong. Eine Person, die bereit ist, ihre Pläne mit Gottes Plänen in Einklang zu bringen, Seseorang yang bersedia menyelaraskan rencananya dengan rencana Tuhan ist eine weise Person. adalah orang yang bijaksana. In Proverbs Kapitel 3, Vers 5 bis 6 heißt es, vertraue auf Jehova mit deinem ganzen Herzen und stütze dich nicht auf deinen Verstand. Erkenne ihn auf all deinen Wegen und er wird gerade machen deine Pfade. Wir kennen unsere Zukunft nicht, Kita tidak tahu masa depan kita, aber Gott kennt unsere Zukunft. tapi Tuhan tahu. Wie können wir Gottes Willen erkennen? Bagaimana kita bisa mengetahui kehendak Tuhan? Wenn wir die Bibel lesen, Dengan membaca Alkitab, dann ist die Bibel eine Lampe für unsere Füße. karena firman Tuhan adalah pelita bagi kaki kita Und ein Licht für unseren Weg. dan terang bagi jalan-jalan kita. Tretet einer gesunden Community, zum Beispiel iCare, bei Ikut dalam komunitas yang sehat seperti iCare und teilt eure Lebenserfahrung mit anderen. dan bagikanlah pengalaman hidup kalian. Wir sehen hier ein Bild von Chuck Colson, der ein junger, aufgeweckter Anwalt war. Foto ini adalah foto dari Chuck Colson, seorang pengacara muda cerdas. Er hatte vor, die Leiter des Einflusses und der Macht zu erklimmen. Yang punya rencana menjadi pemimpin yang berpengaruh dan berkuasa. Als persönlicher Anwalt von Richard Nixon machte er weiter Karriere. Dia melanjutkan karirnya sebagai pengacara pribadi Presiden Nixon. Bis zu dem Punkt, als Gott in sein Leben eingriff. Sampai pada titik ketika Tuhan campur tangan dalam hidupnya. Aufgrund seiner Beteiligung, den Watergate-Skandal geheim zu halten, Karena keikutsertaannya merahasiakan skandal Watergate, wurde er ins Gefängnis geworfen. Dia dipenjarakan. In dieser Zeit der Krise wandte er sich an Christus. Di masa sulit inilah dia berpaling kepada Kristus. Jetzt bezeugt er, Sekarang dia bersaksi dass sein Dienst als Direktor der Gefängnisgemeinschaft weitaus wertvoller ist als sein frühes Leben in dieser gottlosen Welt der Politik. bahwa pengabdiannya sebagai direktur komunitas di penjara jauh lebih berharga daripada kehidupan sebelumnya di dunia politik yang tidak bertuhan ini.
Ja, hier ist ein Spruch von einem Herrn Gilmore. Er führet mich, o gesegneter Gedanke, o Wort mit himmlischem Trost. Was auch immer ich tue, wo ich bin, es ist immer noch Gottes Hand, die mich führt. Ya, dari Gilmore, kata-kata dia memimpinku, ilham yang begitu indah. Oh, betapa kata-kata itu memberi kekuatan surgawi. Apapun yang aku lakukan, dimanapun aku berada. Ja, wir beschränken uns auf unsere irdische Perspektive. Kita membatasi diri kita dengan perspektif duniawi. Aber Gott kennt die ganze Geschichte. Tapi Tuhanlah yang tahu keseluruhan cerita. Bittet ihn um mehr Nähe. Bittet ihn um mehr Erkenntnis. Mintalah kedekatan yang lebih lagi. Mintalah pengertian yang lebih lagi. Gott gibt sehr gerne. Tuhan memberikannya dengan senang hati. Heißt das, dass sofort eine Blaskapelle durch euer Wohnzimmer marschiert? Apakah itu berarti marching band berkumandang di ruang tamu kalian? Und Gott mit einer Donnerstimme von der Zimmerdecke zu euch spricht? Dan Tuhan berbicara kepada kalian dengan suara gemuruhnya dari langit-langit ruang tamu? Nein, natürlich nicht. Bukan. Aber wir werden ihn hören. Tetapi kita akan mendengar dia. Denn wenn ihr von ganzem Herzen Verlangen nach mir tragt, karena ada tertulis di Yeremia, apabila kamu menanyakan aku dengan segenap hati, so will ich mich von euch finden lassen. Aku akan memberi kamu menemukan aku. Die dritte Aufgabe heute ist, ehrfürchtig zu Gott zu sein. Tugas yang ketiga adalah takut akan Tuhan. Die Ehrfurcht vor Gott ist immer von Hingabe geprägt. Takut akan Tuhan selalu ditandai dengan penyerahan diri. Weil Menschen, die Gott fürchten, karena manusia yang takut akan Tuhan, glauben, dass das, was Gott sagt und plant, mengimani apa yang Tuhan katakan dan rencanakan, definitiv passieren wird. Akan terjadi. Hingabe ist die wahre Kraft des Glaubens. Penyerahan diri adalah suatu kekuatan yang nyata dari iman. Weil ein wahrer Glaube ein Glaube ist, der durch Hingabe gekennzeichnet ist. Karena iman yang nyata ditandai dengan penyerahan diri. Jakobus erinnert uns hier daran, Fragen zu stellen und unsere Pläne an Gottes Plänen auszurichten. Yakobus mengingatkan kita untuk mengajukan pertanyaan dan menyelaraskan rencana kita dengan rencana Tuhan. Warum? Kenapa? Weil Gott uns geschaffen hat, bedeutet dies, dass er bereits einen Plan für uns hat. Karena Tuhan yang menciptakan kita, itu juga berarti Tuhan sudah punya rencana untuk kita. Wenn man mich vor 45 Jahren gefragt hätte, ob ich heute hier in meinem Haus in einem Online-Gottesdienst eine Predigt lesen würde, jika seseorang 45 tahun yang lalu bertanya kepada saya, apakah saya di rumah saya, di ibadah online ini, akan berkhotbah, hätte ich den Fragenden für verrückt erklärt. Saya akan berpikir orang ini yang bertanya tersebut gila. Orang gila. Ich habe die Realschule mit befriedigenden Noten abgeschlossen. Saya lulus dari Realschule dengan nilai yang cukup. Ich hatte keine wirklichen Berufspläne, so wie wir heute unsere Kinder fragen, was möchtest du werden? Saya tidak punya rencana kerja yang nyata seperti kalau kita tanya ke anak kita sekarang, kamu mau jadi apa? Ich habe dann Bewerbungen an die Deutsche Bahn und an Henkel geschickt. Saya mengirim lamaran kerja ke Deutsche Bahn dan Henkel. Die Bahn hat als erstes zugesagt und als Henkel zugesagt hatte,
Yang pertama menerima lamaran kerja Deutsche Bahn. Tapi ketika Henkel menerima lamaran kerja saya, habe ich mich für die wissenschaftliche Ausbildung entschlossen. saya memutuskan untuk mengambil pelatihan ilmiah. Nach der Lehre wurde ich übernommen und habe mit Klebstoffen zu tun gehabt. Setelah pelatihan selesai, saya diterima kerja di situ. Saya bekerja di bagian yang berhubungan dengan bahan perekat. Ein Jahr später wurde ich versetzt, also war nicht mein Wunsch. 1 tahun kemudian, saya dipindahkan ke bagian lain, tapi itu bukan keinginan saya. In diesem Anwendungsbereich arbeite ich jetzt immer noch. Di mana saya bekerja sampai sekarang. Zwischendurch habe ich mal Henkel verlassen und 4 Jahre in einer anderen Firma gearbeitet. Lalu saya keluar dari Henkel, 4 tahun bekerja di perusahaan lain. Dann dachte jemand in Henkel, ich könnte gut in Indonesien arbeiten und hat mich zurückgeholt. Ada seseorang mengira saya bisa kerja di Indonesia, lalu saya kembali lagi ke Henkel. Dort habe ich die Frau meines Lebens, Tina, geheiratet und Naomi wurde dort geboren. Di sana, saya menikah dengan pasangan hidup saya, Citina, dan Naomi lahir di sana. Nach 8 Jahren ging es dann für 2 Jahre nach Shanghai. Setelah 8 tahun, und dann wieder zurück nach Deutschland. Kami pergi ke Shanghai dan tinggal di sana, atau di Shanghai selama 2 tahun, lalu kembali ke Jerman. Jetzt arbeite ich wieder in dem gleichen Bereich. Sekarang di sini saya kembali bekerja di bagian yang sama dengan seperti dulu. Wir haben diese Kirche gefunden und sind ein Teil einer großen Familie geworden. Kami menemukan gereja IFGF ini dan menjadi bagian dari keluarga besar. Im Nachhinein betrachtet hatte ich nichts von dem geplant. Setelah dipikir-pikir, tidak ada satupun dari semua ini ada dalam rencana saya. Und denke immer öfter, dass für mich geplant hat, für uns. Saya sering berpikir, Tuhanlah yang merencanakannya untuk kami. Wie war euer Plan? Apa rencana hidup kalian? Wolltet ihr nach Deutschland kommen? Kleinen Moment. Wolltet ihr in Deutschland arbeiten, Familien gründen, Häuser bauen? Apakah kalian dari dulu sudah ingin ke Jerman, membangun rumah, atau cari kerja di Jerman? Ja, kleinen Moment. So, jetzt. Eine Person, die nach ihren eigenen Plänen handelt, ist eine stolze Person. Seorang yang mengandalkan kekuatannya sendiri adalah orang yang sombong. Und eine Person, die bereit ist, ihre Pläne mit Gottes Plänen in Einklang zu bringen, seseorang yang bersedia menyelaraskan rencananya dengan rencana Tuhan eine weise Person ist. Adalah orang yang bijaksana. Der größte Stolz unseres Lebens ist, dass wir glauben, kesombongan terbesar dalam hidup kita, dass wir dieses Leben ohne Gott leben könnten. Kalau kita berpikir kita bisa menjalani hidup ini tanpa Tuhan. In Psalm 25,12 lesen wir, wer ist nun der Mann, der Jehova fürchtet? Er wird ihn unterweisen in dem Wege, den er wählen soll. Wenn wir Demut zeigen, wird Gott jedem von uns seinen Weg schon zeigen. Jika kita menunjukkan kerendahan hati, Tuhan akan menunjukkan kepada kita masing-masing jalan-jalannya. Das ist ein Präsident von Brasilien, sein Name ist Tancredo Neves. Ini foto dari Presiden Brasil, namanya Tancredo Neves. Der Tod kann jederzeit zu jemandem kommen. Kematian bisa menimpa siapa saja. Sogar zu einem Präsidenten,
der vereidigt wird. Kapan saja bahkan seorang presiden yang sedang dilantik. Tancredo Neves hatte es geschafft, Tancredo berhasil die Präsidentschaftswahl in Brasilien zu gewinnen. memenangkan pemilihan presiden di Brasil. Er hatte das Recht, in dem Präsidentensessel zu sitzen, Dia berhak duduk di kursi presiden, aber er starb an Komplikationen, bevor er überhaupt ernannt wurde. tapi dia meninggal karena komplikasi, bahkan sebelum dia diangkat. Als der Wahlkampf begonnen hatte, hat er eine Erklärung abgegeben. Sebelumnya, ketika kampanye dimulai, dia membuat pernyataan Dass niemand ihn aus der Präsidentschaft entfernen könnte, bahwa tidak akan ada yang bisa melengsarkan wenn er dia 500.000 Stimmen von seinen Anhängern bekommen würde. Ya, kalau dia mendapatkan 500 suara dari pendukungnya, bahkan Tuhan sekalipun. Nicht einmal Gott hätte das gekonnt. Bahkan Tuhan sekalipun. Aber wer hätte das gedacht? Namun siapa yang menyangka? Dass er nicht nur nicht Präsident wurde, Dia bukan hanya gagal menjadi presiden, sondern auch starb und die Welt für immer verließ. tapi juga meninggal dan lengser dari dunia ini untuk selamanya. Was habt ihr für die nächsten 20 bis 30 Jahre geplant? Apa yang kalian rencanakan untuk hidup kalian dalam 20 atau 30 tahun mendatang? Ja, wenn wir erkennen, dass Gottes Absicht für unser Leben nicht nur uns betrifft, wird er uns auf mächtige Weise gebrauchen. Wir sind Teil einer großen Gemeinde und wenn wir dies anerkennen und danach handeln, werden wir auch davon profitieren. Kita adalah bagian dari jemaat yang besar. Kalau kita mengakui dan bertindak sesuai dengan itu, kita akan merasakan manfaatnya. Ja, ich möchte jetzt gerne zum Abschluss kommen. Wir lesen Jesaja Kapitel 55, die Verse 8 bis 9. Vers 8, denn meine Gedanken sind nicht eure Gedanken, eure Wege sind nicht meine Wege, spricht Jehova. Vers Nummer 9, denn wie der Himmel höher ist als die Erde, so sind meine Wege höher als eure Wege und meine Gedanken als eure Gedanken. Seid weise und erkennt, dass eure Pläne nicht unbedingt Gottes Pläne sind. Jadilah bijak dan sadarilah bahwa rencana kalian belum tentu rencana Tuhan. Und versucht eure Pläne auf seine auszurichten. Berusahalah untuk menyelaraskan rencana kalian dengan rencana Tuhan. Sucht nach Bestätigung, Carilah persetujuan, nicht nach Rechtfertigung. bukan pembenaran. Bittet um Bestätigung von Gott. Minta persetujuan dari Tuhan. Versucht euch nicht zu rechtfertigen. Jangan berusaha membenarkan diri sendiri. Wenn ihr mich sucht, werdet ihr mich finden. Ya, kalau kita mencari, pasti akan menemukan aku. Ja, wenn ihr von ganzem Herzen Verlangen nach mir tragt, Ya, kalau kita dengan segenap hati mencari Tuhan, so will ich mich von euch finden lassen. dan aku akan memberikan kamu menemukan aku. Gott möchte eine Beziehung mit allen von uns haben. Tuhan mau mempunyai hubungan dengan kita semua. Und in dieser Beziehung liegt alles, was wir brauchen. Ya, di dalam hubungan ini Und was ada gut semua für, yang kita. ja, bitte. Entschuldigung. Und was gut für uns und für unser Wirken in der Welt ist. Ya, Tuhan tahu apa yang terbaik untuk hidup kita. Sucht weiter nach Gott. Versucht ihm näher zu kommen. Cari Tuhan lebih lagi. Berusahalah mendekat kepadanya. Nein, wir brauchen dazu keine traumatische Katastrophe. Ya, kita nggak perlu
nggak perlu nggak perlu katastrofe. Ihr schlagt eure Bibel auf und fangt an zu lesen. Kita hanya perlu membuka Alkitab kita lalu membacanya. Und wir können mit Gott sprechen über alles. Kita bisa berbicara dengan Tuhan segala hal. Dieses Man Plan God Loves, Männer planen Gott lacht, habe ich in einem Film gesehen. Ist ein bisschen krasser als die Message, aber stellt es ganz klar dar. Tulisan ini saya lihat di dalam sebuah film. Also nochmal zur Erinnerung, wie ihr näher an Gottes Plan für jeden von uns, von euch kommen könnt. Sekali lagi untuk mengingatkan bagaimana kalian bisa lebih dekat dengan rencana Tuhan. Erstens, sucht euer Ziel. Cari tujuan kalian. Folgt Gottes Plan. Ikuti rencana Tuhan. Und habt Ehrfurcht vor Gott. Punya hati yang takut akan Tuhan. Es steht alles in seinem Handbuch. Semuanya ini tertulis di dalam buku panduan Tuhan. Lasst uns beten. Mari kita berdoa. Herr unser Gott, du sagst, dass du jedem Weisheit und Erkenntnis schenkst. Tuhan Allah kita, Engkau berkata bahwa Engkau akan mengaruniakan setiap orang hikmat. Der dich darum bittet. Bagi siapa yang memintanya. Hier sind wir, mein Gott. Tuhan, inilah kami. Schenke uns mehr und mehr Erkenntnis. Berilah kami lebih dan lebih lagi pengertian. Helfe uns, dass wir dich und deine Pläne für immer besser erkennen. Bantu kami supaya kami lebih mengenal Engkau dan rencana-rencanamu untuk kami. Wir danken dir, mein Gott. Terima kasih Tuhan. Halleluja. Amen. Haleluya. Amin.